Nyob zoo nawb, coj nej mus saib cov cob khoom brand nawb. Cob khoom brand ces zaum ua pawg ua lug. Hnub no nej tuaj dab tsi? Cov yog cov cob khoom brand thiab cov VIP lawm cov no. Las Las Lauj, Sua Ham, Muaj Hmoo, Paj Nyiag Ham, Paj Huab Lis Lis ne tus no. Tus no txawv tus los laij laij lawm. Tseem tshuav no, tus plaub hau caws caws no yog Seej Ham, Seej Ham Muas, Seej Ham Muas. Seej Ham muab peb lub hlis ntxiv xwb ces Seej Ham zoo nkauj tshaj no tuaj lawm, vim nws lub cev laus zog, lub cev laus zog lawm. Tam no tseem tshuav tus ntxhais Ham, tus no yog Maiv Yaj los? Maiv Yaj. Tus no yog Hnub Lauj na, tus no Hnub Lauj. Tsis no lawv tsis tau tig los rau nej saib na, lawv teej nab tag lawv mam tig los. Mas maj kawg nkaus hnub no. Yog rov qab xa cov xim khab los dua no ces lawv rov qab tuaj tos lawv cov khoom na, lawv tuaj ua kom zoo nkauj tshaj plaws. Maj maj na, leej twg yuav nrog team no, team no mas tseem yuav luag muaj mus hoob nkauj hauv karaoke tib si lawm team no. Team no yuav coj nej mus ib pliag lawv yuav coj nej mus nce Dam Xab Vam na, mus noj pas khu pem pas dej tauv lawm. Yog leej twg xav muaj kev kawm los yog xav muaj kev paub qee tus niam tsev los yog qee tus ntxhais uas nej tsis tau paub na yom, los yog tsis tau kawm txog kev los muag khoom tej ntawd tsis tau kab ham, pib siab los nrog peb muag khoom na. Peb yuav muaj qhia pub dawb rau nej txog xab hua tuas kev kas thais tas taj laj los pais rau puas doov TV leej twg tag nrho txhua txhua yam li na. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus na, leej twg los ua tuam theem paj pim nyob rau peb nplees yuav tim txaus siab qhia txhua yam rau nej na. Lawv nplees no, lawv nplees no tib co poj niam muaj muaj peev xwm xwb na nplees no. Ib pliag peb tug tom no tiav tag thiab mas nej yuav pom hais tias haib tshaj plaws.